Таатта Игидэйин олохтоохторо биир санаанан быйыл биллэриллибит Тыа сирин тупсаран оҥоруу сылын дьоһун тэрээһинигэр үлэ бырааһынньыгар таҕыстылар. Үлэ бырааһынньыгар кыттар трактордар ох курдук оҥостон сарсыарда аҕыс чаастан Мээндийэ күөлүттэн илин-кэлин түсүһэн мас соһойоннуллар. Бу улахан тэрээһиҥҥэ Эрэл СХПК 2 уонна 16 чулуу үлэһит бэйэлэрин кэтэх трактордарынан кытыннылар. Нэһилиэктэн түөрт биэрэстэлээх сиртэн эрдэ бэлэмнэммит маһы барытын биир сиргэ соһор соруктаах үлэ күөстүү оргуйар. Манна эдэриттэн саҕалаан 73 сааһыгар сылдьар Роман Захаровка тиийэ үлэни көҕүлүттэн туттулар. Игидэй нэһилиэгин Урут-уруккуттан колхоз, совхоз саҕаттан, трактор үөскүөҕүттэн механизатордаабыт биһиги чулуу дьоммут сырдык ааттарын ааттаан тураммыт кинилэр кэриэстэригэр ыытылынна. Мас кэлэр анал миэстэтэ дэриэбинэ тас өттүгэр былаахтарынан бэлиэтэнэн турар. Сэттэлии аҕысты маһы соспут трактордар утуу-субуу кэлитэлээн иһэллэр. Хас биирдии маһы сантыматыгар тиийэ ааҕар анал хамыыһыйа бэт эппиэтинэстээхтик үлэлиир. Тэрийээччилэр итии аһылыгы миэстэтигэр бэлэмнээн, үлэ харгыһа суох барарын хааччыйбыттар. Бэстилиэнэ маннык субботник бөлөрүстэргэ хэттон тоҕус сыллаахха күргүөмнээх үлэ маннык мас таһыытыгар буолбута наһаа үчүгэй этэ. Ол онтуйбун бүгүн күнҥэ бу өйдөөн көрдөхө кырдьык даҕаны бу сүүрбэ тыраахтар тахсан бүгүн бу үөрдээх элбэх маһы наһаа үчүгэйдик тэрээһиннээхтик үлэлээн-хамсаан бу эрдэ бүтэрдибит 381 мас киирдэ диэн буолар. Бу киллэрбит материалбыт быйылгы тупсаҕайдык туттан олорууга пилораматериал буолуоҕа. Маны пилорамаҕа хайыттараммыт, хаптаһын оҥороммут дьоҥҥо олбуор оҥостуутугар диэммит хас биирдии ыалга тэҥник ахсаанынан ааҕан-суоттаан үллэриэхпит. Күн-дьыл сааскы кубулҕатын киллэрэн хаардаан тыалыран даллар үлэни өрө туппут эрбэттэрэ күн аҥаарынан маһы таһан бүтэрдилэр. Бастыҥ көрдөрүүлээхтэринэн Иван Ефимов, Марат Лопатин, Гаврил Егоров ааттаннылар. Бу курдук үлэ бырааһынньыга сыалын-соругун ситтэ, онтон дьон-сэргэ астыныны, дуоһуйууну ылла. Вера Матвеева, Альберт Попов, Саха телевидениетэ, Таатта улууһа.